Nej, då ska du behöva. Siin praegu Peraküla kandis tonkatame lesta, aga tuli selline niisugune. Bye bye! Kala! Loom. Ossa raisk. Ma taitan kohe nöörist hoida. Ei ulata. Turra kurnalt kinni raisk. Kui lähed, siis las läheb. Ei ulata. Ära tõsta! Hoia ainult vinges! Kui tugevasti see on? Külas. Lesta all. Lesta on tohu hea. Kongitseme selle väike konjak. Side lõpp. Teeme pärast pilte ka.
kunnoa. No, kolmiku oma kõrval on see muidugi täielik laps, aga täis korralik kalar. No, ilu nõuab ohvreid. Sellise lõndiga tõmbasime selle. Näed, saime mööda panna seda nukku ka siit. On valus kolmiku või? Ei ole valus või? Ei tunne midagi. Täitsa perses. Tähelpanu, tähelpanu, kes tahab näha sepa konna. Näete, see on sepal käes. Tšau, püüame lesta siin tead. Aga võt, see on minu oma. Me nägime praegu kala, tuli kilo selle tursale järgi. Lasime tšigid alla, kolpsin selle otsa. Loom. Ja nüüd üritame seda looma kätte saada. Paar korda on ära läinud. Vaatame, kes me saame ta pildile. Kala on meil muidugi juba siin. Noh, et nii, et natuke on. Aga nüüd on meil siin üks Ritame seda kätte saada. Onks on valmis pandud. Põhja peal praegu, jah? Näen. Nii. See konks. See konks. On kõhuvast kinni, vaata. See konks. Ära võta ära. Ei võta ära või? Ei pilti, aga sinna lahti. Aha, selle pärast on nii raske. Kolb otsustas, et me üldse ei võta seda kala. Ei võta mingi 15 kilaseid. Bye bye! Te olete ärras mees. Lasete looma lahti. Sünnil naturalist. Selline morda sai sellise kala. Virkami, virkami. Tervi, teie nimi palun? Nimi on Valtusega Tropp. Kuupäev. Kella või? Asukoht. Teräküle. Ei, ole. Teräküle. Edasi tükkmaad. Oot, siia. This is the place. Oota, kui lähe ei lähe. Isiile. Nüüd on selline asi, et meil on kala nii sitta kanti, et me hakkame sellised kalu tagasi laskma. Kahengil on siiga tagasi lastine, ei ole lihtne.
firmaa. Ennart Physical Record. Ennart sai praegu selle. Kaikilla on kontrast. Yks on selline. Kaukemalla minä on. Se on selline. Autun kasvamisruumi on me? On kasvamisruumi, jah. Aitab lapse piinamisest. Vaata, mis see tuleb. Ohoho, loom! Sätti see köis mulle. Tämmonen! Tämmonen! Ei, ei saanud. Kui lähed, läheb. Ei ulatanud. See on kinni vähem. Las läheb, las läheb! Näed, siin mees võitleb kalaga. Kui ei ulata, siis ma ei võta. Ma võtan kindla peale. No võt, selline ritse, selline rull, selline peegel, vesi ja sõbrad. Näed, siin on üks veel. Tere, filmib. Noh, jah, mis sa siin oskad öelda? Erakülas oleme jälle. Ei, sa oled segamine, on tirhamis. On tirhamis, no tuleb, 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 no näete, läigib, tuleb, tšu, situr võitlus, las läheb, paneme kärina peal, pane kärina peal, sellest nöörist aitab hoida, et sulle kama ära agida. Jah, sellest nüürist võtad kinna, et poid. See on pead. Jah, aga siis, kui ma tõstan, siis on raskusi. Paltuse ennart on meil siin. Parvame üldse ka paltuse ennart. Aga võtan kärina maha, sõud on liiga palju mõte. Nuinu! Umpa! Raadi Leo küll võitlame. Kogu raha eest, ennart. Kogu raha eest. Võid muidugi natuke maksma mulle, aga. Esitav töö. Selline konks on meil valmis. Selline konks, sõbrale. Juba ära, no. Ei. Nii ilus kala. 15 või? Mis ta tahab saada, no? On paadi all, kurat. Esimene võimalus läks ära. Ma ei hakkan... 10 ja 12 on. Ma ei hakkan teda sitalt, kurat, haakima. Üle rohkem. Üle rohkem. Näed, kus tuleb. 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 Võitleb. Suht mokas on kumb. Mokas? Enne oli lõpus. Välja. Ei, see eraldi tsigi on sees. Välja piir. Nii. Kaadrid. Te sulahti! Rahu. Rahu. Suu lahti. Niimoodi haagitakse. Kindla peal haagitakse. Tere, Ennart! Hoia kaamert, ma tõtlan sul sisse ära. Kinni edasi. Aga käib, jah? Oh, odet on tämmonen. Opa! Nii. Lähme sinna kalakesitus teha. Kast on jälle kalateid. Anna see. Surmaja tüüppi asi. Asi korras.
kui juba käed kalaseks tegid, et teed siis lõpuni, no. Tule Paltuse alla. Ma ei hakka mingi kordi 10-12 pärast, kui käsi limasaks tegema. Selline konks. Helistage mulle, ma teen teile sellise konksu. Selline. No sanotan, et ta perus ruokakala. Nii. Ja me haakisime selle, noh, reksu. Naeratus on brüks. Naeratus on brüks. Selline konks. Niimoodi nüüd võetakse suust. Ja kui te tahate kala ära tappa, siis keerake ülespoole. Ja tagasi lasta, siis keerake allapoole, alalõuast läbi. Arvu järgi on see 28. Ja see on 28. Ja mööda minnes tervitame jälle Ennartit, kes on meie paadi S. 31,126 grammi. Saida. Oli või? Ma jään segamini. Paltus oli.